Xab yau lub siab lim hiam ntshaw luag tug, xav los tua Vwj Xab thiab niam Vwj Xab hlob kom nws tau nkawd lub neej. Hnub no nws tau lawm tiag, tab sis nws tsis muaj peev xwm yuav siv tau, nws tsis muaj lub tswv yim yuav siv tau li, nws cia li rau ua ib tug neeg vwm. Vwj Xab los raws los caum nws mus rau txhua txhua txoj kev lauj, mus txog qhov twg los nws taw tes ntshis hais tias yog Vwj Xab, nws vwm vwm tag kev. Niam Vwj Xab yuav ua lub neej yuav kom tuag kuj tsis tuag, yuav kom ciaj kuj tsis ciaj, ua lub neej nyob txom nyem ntsuav nrab neej nrab dab na. Ces niam Vwj Xab yau los nyob tsis muaj chaw. Yog li tom qab paub hais tias niam Vwj Xab yau thiab Vwj Xab nkawd tua niam loj lawm, tej kwv tej tij lawv los kuj ntshai plaub ntshai ntug, lawv thiaj nqa nyiaj nqa txiaj mus thov niam loj tej neeg tej tsav, them nqi taub hau rau tej neeg tej tsav hais tias lawv tsis paub dab tsi li, tej no yog Vwj Xab thiab niam yau nkawd lub tswv yim xwb. Lawv nqa nyiaj nqa txiaj mus them tej neeg tej tsav mas tej neeg tej tsav chim chim tag kev nrho, tab sis ua tsis tau li cas, vim tuag tsis tuag los niam loj tuag lawm. Yog li nyob rau tom qab uas hauv kuab muaj tsuas tuaj nthuav tau qhov tseeb, Vwj Xab tus niam loj mus yug dua tshiab thawj dua thiab lawm. Ho li Vwj Xab ces tseem los cab niam yau, yuav coj niam yau coj mus pov rau dej kub tawg ntaiv, coj mus tso rau tsuas tob tooj tsuas tob hlau tas. Vwj Xab los ua rau niam yau vwm vwm tag kev, ho los mus rau niam yau tus qub hluas nraug los tam sim no nws niam nws txiv yeej cem thiab ntaus nws heev li, vim nws tsis tsim txiaj. Ces niam yau tus qub hluas nraug los cia li vwm nrog niam yau. Yog li tej teeb meem no hauv kuab muaj tsuas thiab Paj Nag nkawd tsis cuam tshuam txog, vim neeg phem yuav tsum tau txais txoj kev lem, neeg siab tsis ncaj yuav tsum poob rau dej kub tawg ntaiv hlab. Hauv kuab muaj tsuas Paj Nag nkawd muab hauv kev ncaim hauv lub zos Hmoob no mus. Yog li li tus niam yau vwm vwm li no tau muaj peb xyoos, tus niam yau mam li tuag. Ho los mus rau tus qub hluas nraug, tom qab tus niam yau twb tuag muaj li ib xyoos ntawd, niam yau mam li rov los cab los coj tau tus qub hluas nraug mus teem txim. Vwj Xab mus nyob rau Vwj Xab lub txim uas tua niam loj, ho ob tug neeg no los nkawd mus nyob rau nkawd lub txim uas tua Vwj Xab. Es peb ua neeg nyob no, txoj kev khaum kev npam peb yeej zam tsis dhau. Yog peb tau tsim tseg, peb yuav tau txais yam tsim nyog. Yog yus ua phem rau luag ib qho, qhov kev phem ntawd yuav los rau yus 10 qhov. Yus ua phem rau luag 10 qhov, ces 100 qhov yuav los raug rau yus. Es nco ntsoov ua zoo thiaj li tau ntuj ntoo neej mog tsoom mloog sawv daws. Es yog li no tsoom mloog sawv daws nyob rau hauv kuab muaj tsuas ntu ntawm no, ces kuv Hmoob Li dab neeg muab tham los cob cia nrias li no tso. Es cia rau sab niaj lwm zaus peb mam li sib cog mus mloog nyob rau zaj txuas ntxiv. Es cia siab hais tias thaum nej mloog tag lawm los txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws.